Loyalam E-PAO tabi Kukimapu Hidram Susmitana Namitangi Pau Pizari Ahan Maru headline. Hauzik Oriba demographic imbalance asi matam kayadagi illegal immigrants in Kundas Lamba Duna Tukanmani Haina Fondorakli. April Mangada New Delhida Nakal Animaki Wari Sanaba Asida Kuki Jo leaders in a condition Thmlakli. Bosem amadi kosem na lauba 2024-25 ki examination da makong mathang taraklaba mahiroi singda incentive award piduna puning thawatkhre mahiroi singna honababu leptrabati lemna mangoi haina chief secretary na phongdorakli pausanuna pijari Hauzik Oiriba demographic imbalance asi matam kayadagi illegal immigrants in Kundasilamba aduna thoganmani haina phongdorakli Anigi chief minister Nongthambam Birena nungnangba phongdokre Manipuri Hauzik Oriba demographic imbalance asi matam kayagi mamangdagi illegal immigrants in Kunda Laita Halamba aduna thoganbani. Anigi chief minister Nongthambam Birena social media da thaglakpa post amana hai. Manipuri mangnamchat asi hangana yenglurabadi thamoi kainingai gi masakni. Manipurna mapung fawa state ama oidringai gi matamdagi hauna authorities singi ayaba yauduna refugee kaya lamdam asida changsilaktuna Kunda Laita sanki. Inkumja lising amaga chamapan humpugi aruba saruk amadi inkumja lising amaga chamapan humdragi angan basaruk tagi hauna refugee imung lising amaga chonga rom lamdam asida changsilaki lamdam asida changsilaki ba refugee sing aduna rehabilitation nga mari lenaba sing mateng pangki habasi hauzik lairiba document sing asina kundang chandam oiri Matam aduge MP Lengaki Loishang Singh amadi Refugee Association na irakhiba cherol sing aduna lamdam asida refugee masing yamna changsilakhiba haibadu iralaina khamba ngami Matam adugi parliament ki member Paukai Haukipna Matam adugi Minister of State for Home Affairs ta ikhiba cherol amada inkomja lising amaga chamapan humfutareta lamdam asida refugee imung lising amaga chonga rom khunda laita duna lairi haina palli refugee oina lamdam asida changsilakhiba imung sing adu ngasi kadai da laikhrabage haibasidi hangba yaba achoba wahang ama oiraklei Haukiba chahi singda lamdam asigi demography da chauna ahongba lakli haibasi mipum khutimang na khangnari isu asi aikhoigi identity amadi khunai role ga yamna naknabada natana apikpa isu amani haina lawba chumloi oirakliba phibam asina aikhoigi puwari aikhoigi ngasi amadi aikhoigi tunglam chatta chauna ahongba lahalagada bana isu asi tumina yengduna laithokpa chumloi maram aduna akhoi khudimak amata oina lepminaduna thengnaminabagi tangai fadaba lei wafam asi politician ama oina haibanate haibadusu miyamna khangbiyu haina Anigi chief minister Nongthambam Birengi post aduna mahakna makata na phongdorakli April Mangada New Delhida Nakal Animaki Wari Sanaba Asida Kuki Jo leaders Singna condition Thmlakli Ministry of Home Affairs Government of India na tha asigi Mangada New Delhida Kuki Jo Furukit Luchingba Singh amadi Maitai community ki Luchingba Singha puna phaminaduna Manipurda tholiba crisis asigi waroishin puraknaba wari sana hangani haina Thorangniba asigi mangoinana Kangpokpi district ta leiba Kuki Jo leaders Singna non negotiable oiba condition Thmlakre hari Wari Sanabada Yawagi Warep asi Committee on Tribal Unity Kotu Kangpokpi amadi Kuki Zo Council yauna haukiba lewa popa numita pangthokiba mifam amada laukibani hari mifam aduna laukiba pre-condition gi warep sing adudi maitai singna Kuki Jo na namna taba mafam singda chathok chasin tawba yadaba aduga Kuki Jo singna su maitai taba mafam singda chattaba maram chaba wafam sing dialogue manungda puthoknaba amadi condition sing asi yanaba matung nakal animakta tha taruk ceasefire thamba asini hari Imphal Valley the base tauba the Federation of Haumi Civil Society Organization na March kuntarukta Union Home Minister Amit Shah na Manipurgi matangda taugani haina phongdokhiba wafam sing thabakta onthokpa ngamdabana mahak moral ground da pham thadokadabani haina demand tawkhiba laikhrei Panba yai India government na Manipurda santi hanjilnabagi damak tha asigi mangada New Delhida Nakal animaki mihut sing kauduna phaminaduna wari sananaba shiliba asida Ministry of Home Affairs na negotiator oigadoribani haina source asina makhatari Bosem amadi kosem na lauba 2024-25 ki examination da makok mathang taraklaba mahiroi singda incentive award piduna pukning thawatkhre mahiroi singna honababu leptrabadi lemna mangloi haina chief secretary na phongdorakli
2024-25 के ओइना Board of Secondary Education Manipur Bosem Amadi Council of Higher Secondary Education Manipur Kosem na lauba High School Living Certificate Examination Amadi Higher Secondary Examination da makhok matang taraklaba lenga ki mahairui singda incentive piduna puning thagutkhre Incentive pibagi thoram asi Department of Education as na sinduna Palace Gate leba Manipur State Film Development Society gi auditorium da ngasi pangthokibani Thoram aduda athoiba mithunglen oikiba Chief Secretary PK Singna athoiba mithunglen oina saruk yakhi Ngasigi mana yanthokpagi thoram aduda Kosem na lauba HSE examination 2024 da commerce stream da ahanba position takhibi Kakching Higher Secondary School gi mahairoi aina naurem da sel oina lupa lakh manga stream asimakta da anishuba position takhibi TZ Higher Secondary School gi mahairoi Kethalina Maisnam da lupa lakh mari Arts stream da anisuba position takhipi TZ Higher Secondary School gi mahairoi Sapam Langlen da lupa lakh mari stream Asida 10 suba position lokhibe khwairakpam Croatia da lupa lakh ama Loyalam commerce stream da manga suba position takhipi TZ Higher Secondary School gi khwairakpam Jenita da lupa lakh ama gi mana pikhi Thoram aduga mari lenana Chief Secretary Prasan Singna athobe mithunglen gi warol pireduna phongdokhibadi State asigi oina lenga ki mahaisang sing asi adumak shothana loiri lakadariba chahi khara asida kanna hotnamina duna lanai mahairoi sing asiga changdamnaba ngamnaba thodang nominasi lenga ki mahairoi singna hena hona haningbagi wakhalon pokhannabagi ing Lising ani tarani panda hodokhiba incentive award asimak yamna tangai fadaba afaba khongthang amani Mahairoi singna hotnaba bu leptrabadi lemna mangloi mahai shoidana chagani haiba wakhalon chairman naduna khangdaba ama lebeda ozada tattana hangbagi hainabi thamsi mahi masingi lamda hotnaba leptraba mahairoi masing hena hengalakliba makhai khunai adugi tunglam chatta hena masak mangal thokpa afaba khunai ama oiba ngamgani haina phongdokhi Paugi marak thatna Loyalam E-PAO tabiriba khudimakna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adom sumateng pangbiyu Yumfam sengdaba 2001 gi census report ki matung inna delimitation act 2002 Manipur da tawbiganu haina Hareswar Gosami na phongdorakli Varat lengangna delimitation gi thabak paikhat kani hariba asi achumba census ta yumpham oiraga delimitation gi thabak pangthok haningi haina Manipur Pradesh Congress Committee MPCC gi chief spokesperson Hareswar Gosami na phongdokhrei ngasi Imphal gi Congress Bhavan da MPCC gi Vice President Sanjam Bidyabati General Secretary Administration SG10 Legal Cell Department MPCC gi Vice Chairman and Spokesperson Ravi Khan yauna pangthokiba paugi mifam amada MPCC gi Chief Spokesperson Hareswar Gosami na permission da phondokhibadi 2001 gi census matamda Manipur gi Assembly Constituency District ahum amadi Subdivision mapal lomda angakpa amadi chana daba mongda mikok masing hengalakhi hariba 2001 gi census asigi matung inna delimitation toba habasi miyam gi apamanate 2001 gi census asi misi natraga mikok khanghen hengalakpa asoi aran kaya yawarpadagi matam adugi political party sing CSO sing na chanaba yaroi haiba wafamdagi matam adugi Guwahati High Court Bench Imphal PIL thakiba lekhre Hairiba PIL asimak na taklibadi 2001 gi census matung inna delimitation tawba yaroi haiba mayek sing na taklabani haina phongdokhi Hareswar Gosami na permission da phongdokhibadi Delimitation Act 2002 asigi section 10 da karigumba law and order natraga India gi security da singna rakpagi phibam leirabadi delimitation gi thabak adu defer tawba yai habigi wafam ama yauri maram aduna yumpham sengdaba 2001 gi census report ki matung inna delimitation act 2002 Manipur da tawiganu achumba asengba census ta yumpham oiraga delimitation gi thabak paikhanaba mahakna phongdokhi loinana achumba delimitation tawnabagi matangda MPCC na loba yaba thodangsu chapchana logani haina phongdokhi Imphal Ring Road semnabagi thabakta Keystone gi gari kullomna harawro amasung yumnam khunawa tainabada niyam lana leba kothoklam thinglagani haina phongdorakli Tha kharagi mamangdagi khundrapam SC gi manung chana leba harawro amadi yumnam khunawa tainaba chingi mafam kharada Manipur lengakna Imphal Ring Road sembagi thabak paikhalakpada niyam lana leba kothoklamba Keystone Company gi supervisor yauna gari kullom
Yaifal lamjinglop khundrapok maya lekai miyoisingna faraba matung makhatana leba kothoktanaba athingba thamlagani loinana pangaida leba forest wit ki officer da hanglubada leba kotliba asigi document amata leite haina phongdorakhi haina Yaifa lamjinglop ke secretary tourism somorjena phongdokrai Wafam asingasi Yaifa lamjinglop na Keystone Company gi gari thatun thamliba khundrak mamaya lekaida pangthokpa paumishinga unaba amada wafam asi phongdoladuna somorjet na makhatana hai matam kayagi mamangdagi Imphal cycle lambi asi sembidana lairakpadagi khundrapam asigi miyamna lambi semnaba khongjang jangsenbadagi chatpa yanaba haiduna pothole menduna leiriba chairak asida mafam Kharada Imphal Ring Road semnabani haiduna Keystone Company ge gari Singna tha kharagi mamangdagi lambi asida chathok chasing tarokpada natana company asigi supervisor ni haiba miyoi amana leba kotliba asi lengaki order puthor hairubada puthokpa ngamdabadagi hararo amadi yumnam khunogi tainaba singda leibak kotliba asi makhatana kotanaba athing mathamlagani masida sunatana pangaida leiba forest bitki forest officer da leibak kotliba asigi matangda document amata leite aikoina khut thingjinba ngamde haina phongdorakhi hairi mahakna makhatana paumising da phongdokhibadi lekai chawkhat thaurangi damakta chingdagi singyanba leibak khara kolubagi damakta di fine thihanduna serak piba ngami adubu niyam lana leba koliba asida achau asangi khut yawi haiduna karisu tawdaba haibasi laibak thibani loinana lengakna paikhalakpa chakot thorangi thabak paikhalakpada support tawduna lakli adubu mahausa gi phibamda akaiba pibagi thabak chatharakpa asidi makhatana athingba thamlagani amadi athuba matamda Manipur gi governor na yengsenbiu haina somorjena phongdorakhi NPP gi president YJ Kumar na sengdokadabani haina phongdorakli Ngarang April amagi numedang pung 9:45 rom taba matamda NPP gi president Yumnam Joy Kumar gi account amada Manipur gi maitai sing amadi khunai asibu sokpa yaba wafam phongdokliba asi tasengna yamna kana kandem tawi haina uripok apunba loop amadi uripok apunba nupilup gi maikedi gi phongdorakli Wafam asingasi paumishinga unaba amada uripok apunba loop ki secretary na phongdokhibani mahakna makhatana hai atuba matamda NPP gi president Jay Kumar na haikiba wafam adu lankhre haina Manipur miyam khangna sengdokadabani tasengna hairabada rajniti gi oiba wafamda NPP bu oiro BJP bu oiro makhoi gi marakta makhoi masel launaba ngangnaba karishu akaiba laite tabutabu iramdam Manipur ngangnabagi damakta mangjil thana chongthorakliba khulngakpa ichilinau sing ireicha sing soklakpa yaba wafam sing NPP gi president Jay Kumar na Thmlakpa asina maram oiraga mipum khudimakki mafamda khoishaunaba pokhalei mahakna phongdokiba wafam singna maitai singbu yamna lana uhannaba haibadu oirei loinana leibak asige haurakpam puwari chapchana khangbiraga phongdok lamba oirabadi yamna fagadabani adubu mahakna phongdokiba wafam sing asi natabada makhoigi rajnitigi oiba hunabada leibak asige oina achoba thodang loriba arambai tengol amadi Manipurgi khulngakpa ichil inaw sing sokpa yaba wafam sing amata political party singna thambirakanu makhatana asingumba thabak asi rajniti tawriba singna tawbiganu loinana NPP gi president Yumnam Joy Kumar na phongdokiba wafam sing adu lale soikhre haina lebak miyam mamangda sengdorakadabani haiba wafam su phongdokhi miyoi ama yungang likayaga konana fare ngarang Imphal More lambi paringi Tengnopalda leba naka check posta lambi da lakpa gari sing check tawbagi thabak chathaba matamda miyoi ama India made foreign liquor box ahunga konana fare hari Yunganga konana farba miyoi adugi maming Jamintang Haukip chahi kunipan kawi More ward number 7 gi kan vengda lebani mahakna tongan box ahumda Indian made foreign liquor half liter humdrani thoi haptuna purakpadagi fawani hairi Operation da khuchukulai kaya marum fagakhrai Security kanguna Manipur gi ching amasung tamgi tongan mafam kayada search operation leptana chatharakli ngarang Imphal West District ki Pasoi Police Station gi manung channa saji rokta operation chathaba matamda khulai kaya marum fagapangamle hari Pau asina hai operation adu da fagalaba khulaising adudi SLR ama magazine ama single barrel gun ama 9mm pistol ahum magazine ahum AK rifle gi ahangma magazine ama insas rifle gi defective magazine ani 303 ammunition manga 303 black cartridge tara ammunition ani barrel cartridge mari tear smoke style manga hand grenade ama smoke grenade nip mari stun grenade ama plastic and 2 rubber teru VV base ahum camouflage helmet ahum antenna yaudaba bifang handset ama yauri hari
Gari Singdagi Namduna Sel Kaibani Haiba Mioi Ani Fare. Imphal West District ki Sekmai area da gari na chingbadagi namduna sel lawada chenaba mioi ani ngarang police ki kamuna fare hari. Faraba mioi ani adudi Wahengbam Binanta Singh chahi nifumanga Laifam Palace Compound Hainau Makhong Maya Amadi Hizam Gogoba Singh Alice Gogo chahi nifumari kawi. Laifam Wangkai Ningthem Pukri Mapal Imphal East ni. Makhoi ani Porompat Police Station gi manung chana laiba Wangkai Kaitel Asangbi Amadi Wangkai Ningthem Pukri Mapal gi fabani hari. Makoidagi mobile handset ani 4-wheeler ama fagatpangamle hari. Amaromda ngarang aina thingkraba Manipur gi laharup ama oiriba Prepark Progressive ki lami amasu Kakching District ki manung chanma Aihang Village waiting state mayadagi police ki team amana fare hari. Faraba Piprak po gi lami asigi maming Moirangthem Roshan Singh chahi nipu kawi. Kakching District ki Charel awang laikai degini. Mioi asi Kakching District ki Wangu Charel amadi Pangaltabi area da leiba miyamdagi amadi tongan ba institute singdagi namduna sel khaibada cheraba mioi ni haiba khangmangam lei. Mangondagi mobile phone ama phangmangam le hari. Kakching gi SP Priyada Sinibu Jiribam gi SP oina transfer toba sungya yaroi haina pisakna phangdorakli. Kakching District ki SP oina Thaupuribi Priya Dasnil Aishram Jiribam da transfer toriba asi chatna bayaroi. Jiribam gi SP bu Kakching da transfer torokliba asisu chatna halakpa yaroi haina Kakching Bazar Board Kakching Kaithel Imalup amadi Kakching gi apunba lupki Mihu Singna Manipur gi Governor da memorandum pisingkrei. Governor da memorandum pishularabaga tholarokpa matamda Governor gi gate mamangda permission ga unabada Kakching Bazaar Board ki member Moirangthem pisakna phongdokhibada Kakching District ki SP asi ngaihak leitana senbana Kakching da afaba makhal gi thabak tawnaba honaba amadi SP ga toro khondanana ba khanana ba honarapa matamda transfer hek tawbana Kakching gi miyamda chawna district asi gi SP ga gap ama lehele Mahakna makhatana phongdokhibada housing nauna transfer toriba SP Priyada Sini Laishram asisu district asida SP oina thaupurakpa tha ani faba fadri SP asiga sakhang mai khangnaduna thabak kaya tawnaba hotnarakpa matamda amuk transfer toriba asi laibak thibani Mahakpu Jiribam da transfer toraga Jiribam gi SP bu Kakching da transfer torakpa haibisi shunga yaroi SP Priyada Sini bu Kakching da gi chatkhiba yaroi amadi Jiribam gi SP oiramba asisu Kakching da SP oina lakpa yaroi haina phongdokhi Paugi marak thatna Loyalam E-PAO tabiriba khudimakna channel asibu nungsibiduna like amadi subscribe tawbiduna subscriber masing hengat hanbada adomsu mateng pangbiyu Arobada maruba pau amuka hana pizari Hauzik oriba demographic imbalance asi matam kayadagi illegal immigrants sing khunda silamba aduna thoganmani haina phongdorakli April mangada New Delhida Nakal animaki Wari sanaba asida Kuki jo leader singna condition ahum Thmlakli Bosem amadi kosem na lauba 2024-25 ki examination da makok mathang taraklaba mahiroi singda incentive award piduna pungning thogat khrei mahiroi singna hotnaba bu lab trabadi lemna mangloi haina chief secretary na phongdorakli Matang asida Loyalam E-PAO na namidangi pau bibel lozare tabiri ba khudimako amuka hana khurumjari